ukirudi nyumbani unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama wewe mchezaji majeruhi, kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo watu wote na Urere buya mwancho murigerali litukeliga lya kabere usitari kibere cyo mutinyo gatano umwaka w'ekirwe na 2025 neritukulia nakiri amangi kigima namono korwase orokongo rwagusi chingaki omuwasiri omukoro Mosque Dr. Freddy Okeng Matiang'i uyo kabire omuwasiri inse serikali yo murayibwenze ya Kenya ukane Mosque Uhuru Muigai Kenyatta anarakabuga gutara asenjere abene ime yorokongo rwagusi asechikaundi chionsi ibere county ya Kisii na wigo county ya Nyamira kubwatukana amo neliberera nebirengera libya Kenya aho ubuna aje kuolia kirgo kyo burayibwenze ase okuchorwa bone umwaka w'ekirubere na 2025 nebere nawigo omuwasiri w'ekisemi Mosque Julius Migos ogamba neranigaikirana asinsemo chia Nyamira nenomono egwodi lya buchora ebunge ya West Mugirango afanya kabugakora amagendero aho ayorengete wizara yaje yekisemi Waigoni kiama gya Jubilee na Karobim Kenya kwa kugwatuka engwana yaye waigo abananchi na baromba ganda kweli kiasinjira aho kubwata ebibande mwantu muligerali ayonzi na kwaligerelia sekionga chinsa ibere lituko lya lero jeni gongoro kwa runi ototo nyingiri kurwa sense mo yemanye dioringa korwa Wilson Makoli kwa nabo kutubwatia chinsa mo aho ase ensemeli ya Getembe TV Gose YouTube Getembe TV, Facebook Getembe TV, TikTok Getembe TV, na boigo semo area ya X Getembe TV. Na boigo na boko nyora ase app ya Getembe TV digital, yoko nyara kaba koko download kwa se App Store o se Play Store. Ino nyara kaba kuwatia Merobillions ya Getembe TV AMO ase yamo. Mwanchu muligerali nyuma taragendra anegati alina kwa ligerelia seki onga chinsebere magaro yara. Omo waziri omokoro Mosque Freddy Matiang'i gotara ime yagusi asetaro yaye entangan kagima magiga yechinguma igoro yeganga yayo kuligekero kyobo president Ntubuna bangina gusiyengima etutagete toichamo nabagaka abaito batobwatsi tosukumo mugako itomatiangi na kusudi abe president ya country ya Kenya ekiama ya Jubilee gosingereranga na kyokera chie komosira Mosque Freddy Matiang'i asobochole banebu mwaka bachirwe na 2025 nebere so eliye mesa bono nataka barati usibona abasomo balo kanya bati in hand is what is better than 9 in there. Omuwasiri bw'ekisemi Mosque Julius Migos yogamba kubolia omugusi ko bwatesia serikali erobisi bonoiga asokonyora kwaye na mwantu muligerali kubwatukana amonetaro yo mu wasiri omukoro Mosque Freddy Okeng Matiang'i ime yarogoro gusi robot mulikito Daniel Ntiri agenda kwaraganyo ratkoronyora ase egeke kubwatia sanyara kwa kwana amange kwa muno igoro yo bachori obane bumaka bwekirwere na 2025 nakubwatukana amonetaro yo mwantu muligerali nigo obwatani bekia mangya Jubilee kurwase county ya Kisii banyaka bagweso kena kurwa ebirengera byabo igoro yetaro yo murayibwenze
taro yo mugwasiri oyo omukoro musike Fred Okengo Matiang'i asorongo rwagusi asabanya kababa kwanekia ogosemeri kwa bonga nigo musike Fred Okengo Matiang'i araji gutumika ekiama gya Jubilee koligia oborai ase obochorio bonene umwaka bwechiri bubere na 2025 nebere korengana barubu ekiama gya Jubilee nigo kere ekiama kebwa chinguru anigo kere nsengima na igo nakyo kere ekeikeranu gose nakyo musike Fred Okengo Matiang'i abwate gutumika asobochorio. We thank Dr. Fred Okengo Matiang'i for coming back home and accepting the request of the community and the Kenyans at large to run for the presidency in 2027. 2, we thank the Jubilee Party under the leadership of President Uhuru Kenyatta and Secretary General Jeremiah Kioni for endorsing the candidacy of Dr. Fred Okengo Matiang'i and the Jubilee Party. And 3, the community, that is the Gusii community and the Jubilee Party in Kisii, now offers Dr. Fred Okengo Matiang'i to Kenyans and the leaders across the country to make coalitions and the friendships that can comfortably win the 2027 general elections. And therefore, the Jubilee Party in Kisii County wishes to warn leaders who have had the tendency of insulting the community to stop forthwith and respect Dr. Fred Okengo Matiang'i. And lastly, we agreed as a party that we urge the community and the Kenyans at large to register in large numbers with the Jubilee Party as this is the next government. Etwagokire twabera moko monene buna chairman umita somire na mangana twabekamo twaranga tiga toicha saba mo secretary tonya bekamo tonya kwanda sobomo sabomo gakoturusire bosoku nere toganyirete nande twamanyorere ntubuna abangina gusiengima etutagete toichamo nabagaka abaito batubwatsi tosumo mo gakoito Matiang'i na kusudia be president ye country ya Kenya abantu bonse be bamwanchire nere batagete bona ntoba gusine ntu twanchire twensi bitu amwando sirirero tigabona agende mutu aliye service kubinde na kusudi tobwaterane 2027 nere president yetu kuruweka kisikamuzo. Togote banga Jubilee Party nere bugate a national outlook. Ekara togote agantu bugate presidential candidate ole chinkuru bune cha Matiang'i. Igata gete gutware party eranyare ko bugate outlook ya Kenya. Abantu bonse bakora kibago soim. So igo otoko encourage abantu bandi bonse. Aba Kenya bonse asa sebabeta batubwatesi babwatesi Kenya asenginjo tutayete gukora tutayete gukomboa Kenya goitera sobugambi borabe ubuya at State House bwa Fred Okengo Matiang'i na ituna abasae twachiramo tutagete tokonye mushimi wa Dr. Fred Matiang'i atore torobo sera seita abantu twachayirwa matuko obora ibwachayirwa matuko abangina babwate mechando abagakamba bwate mechando bonege ntona kani abana bamito bagusi tobwata na moto chamo torosio buya no braibo buya. Mwancho omo ligereli kubwatkana amone taro yo murai somo wasiri yo mokoro omosika Fred Okengo Matiang'i ase orgongo rwagusiri tukolia lero asanya kabaga gutarira county ya Kisii nebo ige county ya Nyamira oroboti ngochiko koletera ase kekere mutwe nagwo gose nagwo thogochiko toira ase liboli tukolia lero astoko boliga kerengere kya ongereki kubwatkana amo ne taro yo mowasiri yo omokoro ase orgongo rwagusiri tukolia lero anene monoke kubwatia buna nigo ikageire buna garaji ko buri kergo kyo borai bwense asobo chale bane bu mwaka bwechiri bubere na 2022 liboli elio nabo konyara kabako koiranirie gusokuru karanga kya wase namba ya 0726447367 0726447367 ende nyara kabango so makaranga kya waye masaya mo asembeo ase chinga ki chire bosio tokugendera mwanchwa omo ligerelia omo wasiri bwechisemi mosike churi ase migosi ogamba omo jumbe bwebunge ya gitutu cha Chenoti omosike chabeti Nyakundi omwakrishi bwabangina musubati cherusha mumanyi na bwigo mojumbe o West Mugirango negati mosike wakiri Steve Mugaka negati jabarai ao obikirana ase skuru ya sekondari ya Nyaisia imewadi ya bugichora bunge ya West Mugirango county ya Nyamira asebanyara koba abakorotota emirobeli ao anemono okoigorwa gwe nyumba imaketamna multipurpose hall nabo igo asebabekaliganalio boroso yugo chakwa bobogati bwe abisi
yoboteneri bwa skuru yugose administration block bakwana chinga kiecho niko banyarako bagosegeta abagusi anene mono kubwatezi ya serikali eye eroro y'umusike William Ruto banyarako bakwanyorera egetari kurwase serikali yo muri kito fatiga disemba nigakira nasa twalekanira robotiro kubwatya ase omuyega oyo bwa magenderero yo gusira chisemi ase bunge ya West Mugirango abwase engana igoro yo kugania murusi wa aroro kwikiganja kya NGCDF abo basegeta abana inchi ewikenya gutara gwikaze cyobisi cha NGCDF eryo kurwa ebirengero byabo igoro yekiganja ikyo gose kogenderera kere gose getuguterware ile pesa ambayo inapita kutoka kwa ground watu wanaifeel watu wanaipata wanafunzi wetu wamesoma wale ambao wangeweza kwenda madarasa mayatima wamesoma kwa ajili ya hizo pesa. Madarasa yametengwa, kitu hiki kimefanyika mpaka wanafunzi wanakaa wale wa primary. Ukienda hapo makao yamepatiana kisodo. Kwa sababu kuanzia Jumatatu kontagete mogororoke togendega yosi ya CDF eform rero tuwichoria ukobori bunga CDF eseli kwe usebe kwa sekatiba ogendo nchorie kakyo bekera abana batolingere TSE mwana ka seli bunga nesa uyata nyora CDF kwa bwana ni hii CDF inafanya kazi nzuri. For the record, we are in support of it. In fact, I think the issue should not be removing it. I think the issue should be adding on to it. Aiga basabire abarai bagusi kogenderera kumubwatsia umuwaziri oyo bwekisemi puna enjira eyemo yo kogenderera konyora amatoronge korwase serikali eregeti Na ino mwana ngakina bagusi ekero kubate kamo ndogo mwana yiko kumuganda talemusa ngakwenusi baba tukakudaranjera tutige togamba ubwata mabere akoleta sikuru tendo bero butiatmesa nero mabati tudige bike togenda kutaya tutige bibesa tutige akakona asini kutaranga bana kwa bakati mabali ni bakati kabareke ekekera abantu tugaturye togenda rege togenda bibya bya tayari tugate no atoranga twese yabo. Kubwatekana na magenderero ayo ase bunge ya West Mugirango nigo abarai abo bamuganirie umubunge o West Mugirango kogenderera gwikirania amagenderero angabuna ayaiga chingaki echecho baganirie abagusi koba abangaini kubagenderete nokweroberia kwabo bosio bobochori bore bosio lakini kubuatikura negasenko so ili era mesa bono nataka barati uzora abasomo bado kana bad in hand is what is better than 9 in the push. Inko reporter agatembe korwase skuru eyeiga yoboroso ya Kebirigo egotoka ewodi ya Banyamatuta ebunge ya West Mugirango county ya Nyamira Njefatigad Gesemba. na mwanchwa omurigereri buna enchira ya moyo kugenda gusegeta abasai kwelikia na kubugata ebande munenchira ya munainde yo kwiyarigania ase obochore bane bu mwaka bwechiri bubere na 25 ebere ase abasai bagenda gusegetwa guchweso kia sobonge na gwaka chikura
nigo oyo obwateganga yokuligia kero kyo chumbe ase bunge ya Kitutu cha South Dr. Felix Atisa agenderete no murobuli yebo gosegeta okoerikia kwa basae na kubwata ebande asinsemechyo kolengana na bamenyi bechisemechyo nigo yarenge egetirekane kubwata ebande ebyo kubwatkana nga chibesa nigo chega sabiru chinga kichekale na bono kwetira asomurobuli koletwange nigo banyako bako gokera tamogerekyo munago tumanyia umurikito Dipon Asanya Wati kebande mnantu abangina go bigo tokonya nonye na asibi umbembiri bya serikali okonyora ngota bwati kebande tokonyara gokonya kara abamenyi ba Kitutu cha South nigo bono bagokeire ogwesoke wa Dr. Fred Matiang'i guchukurwanirira ekirego ky'oburai bwense ansobochori buli bosio ngana bono yabairire barabugwesokia asobonge elio kwelikia kubwata ebibande amboka ogega igonko iraniri ngambi ya mono Dr. Felix Atisa atorenteire amangana ayo kubwata ibande abantu nabange bacandikire kinga kicintambe batabwata ibande Arietani gango sakarinya mwaka wese kinyirukia abanyagatani aigani gatore kanunda asengende yesuguri yebibande ebyo omwesimi wa Felix Atisa abaire kagotokonya gotoretera twabere tokubwata ibande bya satambe munabone district ya Busongo terianga munaintwe lakini bono igompora niribageringa byamone kiaro toreteire rero gaiga angenanga omurobelio obere gokoena nwabosa otaliwakanira kende inse yoboteneneri wa Dr. Felix Atisa omoregistrar o Kitutu sub county nigo abagakorera obuya bwokonyora ebibande buna abanainchi Chenkor kuwilta ukindo monda igo ntenenerete sub county ya Kitutu Central mu registrar n'abantu beitonda itoko batebi engenchene ne yoko baneke bande munayo manyene ne yengencho ekyagera ekebande nakyo wakere kura ekebande nakyo korwara wasabunya gitari elio kubarua koba omokenya nerebu yakiro yomo kwelikia na kutwara ekebande nigo kerege ndokia muimu eyine nguba yawo kwirendera chinjera cyose nekerora agani nonyo no gutaka gochora umugambi umwe kubwate ekebande nawo komochora ekebande ne nguba ego chigotokonya ase chikura chire motwe tochora umurai ekira kiegento kiamana chinga kibono omurobiri gakonyora obekeirwe chibesa cyogwakanira eli konyora ekebande bande is free mbosa nande bosa especially egobire bosa sabana bari batanya kobwata gusemo ndogwensi utanya kobwata umugambi omanene oitoruto na arusi chibesa chiritu agakanire igo abana bari batanya kobwata igobire bosa lakini oli otugutete igo wakane fue mo no oli otaite go change gende gionsi gesere getase certificate nando wakane erwe mo chingaki echecho mu assistant chief sub location Iranda Charles Nyoso igasegeta abaibori kororobya okogenderera kwa bana babasama tukari bosio unabona abana bange bana scholarship asengende bana batawate ibande abwate baso tegotyoka yetanya kumwine bana scholarship unabona help ntubwate challenge yabo twate ibande konya ru mwata kanya kwate kibande ntubwa manje twate kibande igo bidding atura au mwibuli kibande tumana cha kumona funsi kibande igo mwibuli bigie kibande kyo mapema elindegaro nya kwine mwana one yanyo kibande in such cases konyora abana bari kintakana ngotaka toro muntu mwiyuro close abakonye omwe photocopy yawo gari kumulikinga nayo le guardian yayo tuale basa certificate y'umwana tuara ne kibande kuripotiri kitasenikia ukia gatembe kuliga school ya secondary ya Kanunda egotoka meje ward ya Nyakoe meje bunge ya Kitutu cha South County ya Kisii litiri anda igonkoro kwa Dipon Asanya omwanjwa omutigereri se kanyuma torenda go roboti aruto guchikonyara kaba to oyiru twanya kaba to kwariganiriya igoro yetaro yo Musike Fred Okengo Matiang'i asorongorwa gusi riboli tondringa kerengeri kia onkwanyara ko kubwati mirobeli yonsi bunanyara kwa koreka gwetera se getaseni kia Getembe TV amone chinzemo ao mitandao ya kijamii yonsi ya Getembe TV kwanyara kabaga korra mirobeli ngaki nyara kabaga koreka kerengeri kia ongereki igoro yetari yo na riboli rito nyara kaba goko lika ujumbe yao 072644
7367 linyale kaba kinkosoma ekerengere kiao ase omwelio bwekeunga chinsa ibere tukeranira oroboti rumwanju muligereri omuwaziri omukoro Mosque Fred Okengo Matiang'i ritukulia rero ndiganyara kaba gagotara ase taro ya bene ime ye county ya Kisii nabo ye county ya Nyamira ase anyara kaba gagokwana na bananchi ase chinsemo ao kolengana no Mosque Fred Matiang'i nigabere gakonyora ujumbe chinyinge kurwesa bananchi ababere bakumobolia anyara kaba gagwesokia na kobwatirana na baraibande elikonyara kaba gakoenekia buna banyara kaba gusukia ensi ya Kenya mutwe anemono chingaki chioboscholi obone nebo mwaka wachiribere na 2025 nebere mulikito Daniel Ontiri nigatore ndio roboti ruo asenjere wikirano magega yukoire na iga Kenya kurwense ya Amerika amatuko make haitire juma ya rero nigikirana asorogongo rogusi asitaro yukoreria bene ganga yukorie kirugo kyoborai wense asobochori bogocha no yungo kwanira no yokabero mwaziri w'uburendi bw'ime Dr. Fred Okengo Matiang'i mapema rero Matiang'i nigachaka ritukulia ya asogosanga na bamenyi bakijauri miyebonge ya borabu ase kaunti ya Nyamira otara gwika sensemo ya Keroka kiumbu ime yomocho bosongo Kemera Nyamira Kerenyo gati yechinsemo chinde chinyinge asa bomenyi kurwa sorogongo robusi bamwaligania no bwanchani aboigo besokya sumubaro manene no mogoko ase tariga Matiang'i taringe bweka nigo atari sigwa na barai au igati abo mugavana we county ya Kisii Simbarati Amos Nyaribo mugavana we county ya Nyamira museneta we county ya Kisii Nelia ya Nyamira Mosque Clive Mbanegisairo bunge kurwa Kitutu Masaba Anthony Kibagendi igati ya barai banda bange ukwana chinga kecho Matiang'i orelia bene ganga yoko murusio Mosque ruta service jawono mwategete benga ndayalende elinde muruo mumanye ko banga buna mokondika bono ne kwanire njibwe ko monyene oteba Kenya nebwateme chande minge na neganetie umurai bo magendro obomo na otabegeti amagania ye omonyene mutwe. And we have many challenges. Let us not pretend. We have serious challenges. We can very easily be tempted to each other. We start beating each other, to be divided and to mess ourselves up and destroy our country. I want to ask you, my fellow citizens, tafadhali nawaomba tusipoteze imani. Let us not lose hope in our country. Tukae na imani. We are a country that is built on resilience. Hizi shida zote tuko nazo hapa, tushikane sisi wote. Siku hiyo ikifika tutavuka hiyo daraja na tutaenda mbele. Mungu atatusaidia tufix hiyo maneno ili nchi yetu iwe sawa sawa. Chingaki chitariyo nigaboria basaye korwa sorogongo robusi na Kenya ngima kubwate bibande akwelikia bona bakichikura ekero chingaki cheikire nabuna ekigyoka na kyekerwanero kyogotwara Kenya nya asoborai kuna momanyete njego na ikweme mwe serikali ngaro jangarutie ga opinisa tinga susule ga ziga miaka 10 karaera na bande mbachite bare serikali barororo mbabugate litengori yabo bakolema so tokarora tigatokire ndoja gutamerwa ngani ntwachiko wadistawe sebakori marita ngori yabo njenga genda gukora imirimo aso mwaka yo mwetire kuri umwaka uria abantu baminto tigamba tebie kene tinana korora korunyiburwa buna abantu bakotomera ji message bakotomera mangana aba pastor bakotomera ji sermon ne bungo abandi bakorecord ebinto byonzi bie bintu narigirio monto consultant to komba itoje korozi getabu hasese mwende harati nigagokera umubaro w'abamenyi asorogongo rwogusi abaikirana komwaligania Matiang'i omenta buna chinga kicheikire omogusi yabwenerete kora. Mheshimiwa Matiang'i, hawa hawajalipwa hata ndururu kuingia hapa. Mimi naomba ndugu yangu Fred Matiang'i, tunataka tukwambie, toka tembea Nyanza, tembea Rift Valley, tembea Coast,
tembea Central, tembea Eastern, tembea Western, tembea Northeastern, tembea Nairobi, na uhakikishe umeongea na viongozi wote wa nchi yetu, tuhakikishe kwamba tumetengeneza Kenya ambapo sisi pia tunaketi katika meza ya uongozi. Mwatentua watu mwaka nyachae toka motugekera around yeye mnatogo tugekera Matiang'i ntaetemba sabe mwensi oso wanje kwaino montonde bwensi otake kura onganye korugusi around yaikire 9 togo tacheme saigoro. Mugavana we county ya Nyamira sensemwe nigaboria Matiang'i abwatesigwe niyo nero ya benjili yarenga setariga litukoligima. Munataka Matiang'i aulize president, inua mikono muonyeshe. Ya mwisho tumpatie ruhusa aende kutafuta marafiki watusaidie kwa hiyo kazi ya president. Kama mmekubali inua mikono. We expect that Fred Matiang'i will fight for us and fight for all Kenyans. We believe he's qualified and he is a good man. Kurubudere gataseni kya tembe kurega se county ya Kisii retraining nguruko Daniel Untiri. Manjo muligereri omukonyo muraibu ense musike Professor Abraham Kithure Kindiki eli tukolia lero niganyara kabaga kwaneke abuna serikali nigo chikwe mukie bitambo gerbianzi pi eli kwaneke buna amagenderonti anyara kabaga chakwana serikali yekurawa no muraibu ense musike William Samoei Ruto ngwikirani gwale naboigo musike Professor Abraham Kithure Kindiki nigamenta buna chinga kiejigane cha magendero tali chi ya gesiasa. Kuna watu walikuwa wanasema wataki hiyo maneno, ati wanataka tukuja hapa kuchochea wananchi, ati wanataka tukuja hapa kuleta fitina, lakini kazi ya serikali sio uchochezi. Kazi ya serikali ni kushughulikia maslahi ya wananchi. Siku ya siasa itafika. Ama namna gani? Sio ati hatujui siasa, tunajua siasa, lakini pia tunajua kuna kila wakati uko na majira yake. Si namna hiyo? Kila kitu iko na majira yake. Kwa hivyo sasa sio majira ya siasa, sasa ni wakati wa kusukuma barabara, kusukuma market, kusukuma stima, na Mungu akitujalia tukifika huko mbele tutapangana. Tuko na kazi ya ziada ambayo lazima tuendelee nayo. Na kwa sababu mambo sasa imekuwa dhabiti kidogo, tumepata pesa ya serikali ya kuzindua na kukamilisha miradi ya maendeleo ambayo ilikuwa imekwama kidogo, ikiwemo hii barabara yetu ya kutoka Tumaini wa Kiongo mpaka Kabazi kule Nakuru. Rais ametutuma hapa. I want to assure you watu wa sehemu hii ya Olkalau, hii barabara haitasimama tena. Hii barabara itatengenezwa mpaka mwisho, mpaka isikanisha hii Nyandarua yetu na sehemu majirani yetu wa Nakuru. Uligereri kolengana netaro yomo wa sirio mukoro musika Fred Okengo Matiang'i daktari goika asoro wangorwa gusiri tukolia lero asanyara kabaga kwaneke abuna nigo arachigosoa ase ensemeli ya siasa asenjera bene nigo nanyara kabaga gobolinga eke gosiri boli nigo lialengenga kerengere kia ongeriki kubwatakana monetale yuna bange sana mwanyaka mukolika chi ujumbe chino asinsemo asemutandao na boigo ase namba yetu ya SMS kwa mono ase ensemeli ya WhatsApp katenga koruko Vincent ndio kioro korwa Denmark niga katenga Matiang'i oro kiringa naisaine oiga korunga Vincent ndio kioro Duke koru Sameta akatenga niga gokera etare yuo arafu na oyo korunga Travis niga gotebanga Matiang'i the 6th
na yo negatie birengare bya bananchi omwanjo muligarire gose birengare bya ino na oyiga nigo korukunga David Mayaka kurwa nyangu soboke nami agotabanga Matiang'i akosawa kabisa ya korukunga onera korukunga Yusuf Nyabanga agotanga Matiang'i oro kiringa na bakonyara no era agotabanga Charles Mageto kurwa amabuko keroka agatanga tobwate banda 20 igoika omwaka bwechirwe na 10 nyaraka batogwa kaikura ombui kurumagena agatanga tigagenderera mutwe no turi magega yaye mwanchu muligereri cyo chumbe chere tingo yago soma chionse asengenjo ye chingaki gendera gusanga amo na into nagendera kuligereria Agatembe TV kongekia mamusi chingaki ichionse abono ngokorera ekeonga chinsa ibere omwancho muligereri kolenda sense melinde ya kabere ase engwana ya Gatembe litukolia lera senjera ya bene nigo togochiko kwana igoro yokamenya okuya kebo chenu asitogochiko nyaka bato kuligereria igoro yechinjera okonyara kaba gokwerenda omwancho muligereri konyaka bakorenda bali wanjete nabo igo okonyara kaba gokorenda nonye mbali obumanyite ne bato banjeti yakara omubere oito nomubere bwengenjo nagoika toyorende uyitogochiko bwaterana era kurunga Dr. Ken Amosi onsarigo kurwase enyagitali ya World Fit Health Center igo tosuka gochiare omwancho muligereri njeri ngorko Aaron Ototo nyengiri kuranse emanyiri oniga korko wisel makoli nabo igo korwa ensemo ya transmission nigo akorko hafira kariri na igo nigo ngogotiga sensemo ya kabere oranyora obasemi bwa Gatembe kurasumugaka ocho inyambasora togwerana tomago so sensemo iywa iya okomenya okuya kebo chenu. Obubui bwange njogete igabono nyang nabang'eng'ete rende chia musiori nkorwari bo basi akang'eng'a chia musiori ekagera rende chigachaka igo nigo onyangori gerwanderete ekoro mubasi rende ine ng'ane bwate kaina na mang'ana ali amakoro abwate na babasi n'abanyali bali onyangore nere bonye nere nyali bali onyangore kamba nane no yobono musiori bono nere no mubasi nene omuntu bwetenete seng'encho gete bono gataka gutiema na rende chinguru onyangora amang'eng'a akang'eng'a chia musiori Bagaka ninjo, ninjo Gatembe, ninjo Dorome, ninjo Banana Man, ninjo Bangina ninjo. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchiri amone company ya mabati Rolling Mills eyuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda onsialia utagite showroom yeito nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa ligakurigiria amabati aiga ntobwate etime tembo abo bago kolemiremo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho teberie kende kensi uraganie bago teberie company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asbigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia ye chigage emeronge bere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design
design mabati igani kabwate chikala buna bonelia charcoal gray, brick red, tile red, maroon, sky blue na wigo na green. Obutambe bwa mabati iga nigo bokolengana amo nukuganya gwe customer. Mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyaraka bo gutumika chinga gicho gwakeranya mabati iga ase nyumba yao. Tutari lero ase Uhuru MRM showroom onyareka bogo kwerera amabati yu akomenya